Halo. Halo. Pat posisi jinoe, Adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta nyan? Lôn 2 thôn. 2 thôn. Pakon Adoe kawéh agama laén, Adoe meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Hai, awak nyoe nyang mungken bantu lôn. Kon, si meunoe, ya, keu lagèe lôn bri contoh bunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang, ka? Tabuka breueh nyang kana neubatèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jeuet tapayoe, tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagon. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutem bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriet geuh nyan bèk tapeusangkot keu agama. Nyang geutem bantu lôn, cuma awak nyan lagèe, berarti lôn ka ikut mantong awak nyan, cuma awak nyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan, Adoe meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awak nyan ibantu, Adoe meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, pajoh ulôn nyang ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Sajan awak Kristen? Hai, meunyoe keu toke lôn, meunyoe keu peurumoh keu Kristen, meunyoe lakoe keu Islam. Kiban nyan? Nangku, meunyoe lakoe keu Islam, meunyoe peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Ha. Kiban cara udép nyang dua nyan? Oh. Pat sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gak nyang ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, ka paloe teuh. Peue Cina, ya? Ai, keturunan Cina, tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong geuh Cina? Nyang inong Cina. Lakoe geuh Cina cit ka tamong Islam? Lakoe geuh memang kiban. Ai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé keu bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyan ka eu adoe meutuwah. Meulakoe gobnyan mantong-mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awak nyan nyang geutem bantu lôn. Bèk lé. Di Salong na Jakarta, hana empat bu, hana empat empat e, hana péng. Awak nyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe kafé bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada bak Islam ka hana awak bantu teuh. Nah, wahai keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit jih. Cuma dah pulang. Cit ban. Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Kawa bak thot. Ha, watèe ka lheueh lagèe nyoe baru manyum peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom meusidroe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu. Meunyoe pih lôn bak kuala mantong, lalu kulakèe nombor ilôn peugah-peugah, cit teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nombor ilôn, peureulèe ngon droe keuh mantong. Beujroh harapan lôn keu nyan dong. Amak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kupat. Nombor droe keuh mantong nyoe, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Keujeuet lôn WA. Kok jai ka bagi-bagi nombor droe keu awak nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Ngon ayah hana. Mak ngon ayah, oh, hana geuteupeue lôn nyan. Nyang keu meunyoe ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyoe geuteupeue lé mak ngon ayah, ka sayang teuh klik. Tapi meunyoe aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, woe. Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu lah. Mesti bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, tengok ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Dak maté di, na meunyoe peurumeuen tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh ka bèk pike meunan dong meutuwah. Tanyoe udép lam rantau cit meunan kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh nyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuwah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Lôn lakèe na beureuhat, lôn hana teuwoe lé keunan, lôn hana keubalek lé. Kiban? Lôn hana teuwoe lé u Aceh dan lôn hana keubalek lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, ibeutang lôn beukeubalek, tapi lôn hana kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai demi jeuet péng mantong 50 juta, hana kutem tamong. Apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom hana kutem. Jeuet péng 50 juta, kah maka tem mengucapkan dua kalimat syahadat, kah jeuet péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, mah, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ha, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép bagoe. Pakon nyoe barô viral teuma? Nyoe barô peugah status dulu, awai hana peugah. Oh, man. Peue pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton noh? Jalan Meunasah Panton, cabang Meureudu Dalam deh. Man. Meunasah Panton, Tanjung Teungai, Simbayu, Teupin Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka keubalek nan? Hana, ilôn nyan na mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka kajak bak gereja? Ka lheueh. Padub goe jak gereja? Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Mana lah adoe meutuwah nyan watèe kajak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kajak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Adoe meutuwah, mi lagèe nyang ka keureuja, mi duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama, bak Islam pih leubeh bak nyan, hai adoe meutuwah ibi gaji teuh. Pat ibi Teungku, rayeuk dah keureuja di Aceh nyan. Ci, ci, adoe meutuwah ci seumike-seumike, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Ilôn ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Kiban droe peugah? Karena peue? Ci peugah alasan peue karena hana yakin sehingga ka balek agama? Pokoknya menurut hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, mi hana bantu ramé adoe meutuwah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe, tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Adak tamudék lam agama gob pun sama jih singoh. Agama awaknyan mangat bantu. Ka hana péng, hana teumpat éh, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu peue laén nyan adoe meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka eu tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, kiban, pokoknya ilôn meunoe dong, sifeuet lôn, nyoe lam A lôn tetap berdiri pada A. Lôn hana tam berubah ke B. Dia nyang sifeuet lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru keu meunan adoe meutuwah nyoe nombor na bak lôn. Meunyoe memang singoh meurasa keu ka cit ka seumiké-seumiké lé di meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe keuh beuh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe.